yaşlar, şekece getirdiğin baktığınızda öz adımdan çağrı hoş baktığın yavaşçılığında İkbal Estrada toparmadığın adından Şultay'da hizmet ettiğin senetkar doflamadığın adından 2000'inci yiğitlerin adından kutlar sizler o uzak ömür bak durmuş arzu ettiğin toylar merak olsun baktığın yaşlar. Sağ olun. Başkanlar. Sen bağıtlı olsan yeterlik mana. Koy vepalı olsan söyün gelinin. Yöne söyüşün yalı edid gelinin. Doğullarına söyü gülüşü dur sargıdım. Mekriban atalar ezizeneleri. Kuvanınsız bahtına perzentlerinizin. Koy mıdam şat olup toy kursun oları. Kuvanınsız şolan hem perzentlerine. Bahar güllerinden güle veslenen. Edid yaşlar bağıt toyunuz kutlayan. Aşk odunu kıyıp büyüğün beslenen, söyüğü bilin kuruyan, toyuğuz kutlayan. Salam hormatlı toya gelen edin mihmallar, benim şatlıklı pırtatın peydalanıp şu toyun esası sebepkarları. Mekırvan, cigilerim, kurvan hem de roza. Bak toyunu ilk öğlende öz adımdan. Hem de şu toyumuzun hormatlı bakışta bizim söyüğülü bakışımız. Çare hoş vakti pınyıl orçılığında Akval Estrada toparımızın adından hem de ştoyumuzun görünüklü yaş video operatörü önün acayip reklaması bilen Mergen Hudaiberdiyip Mergen Studiyası 76 şunun yaldaşıl acayip sahnanın iyisi Kurt Geldi hem de Kurt Geldi'nin yigitlerinin adından kutlar sizlere can sağlık, ağzı verlik, baş cemlik, rızkı tellik arzu etken
Аллахым хемишесе де өз пинасында аман саклап, оғыл версін, қиз версін, икістам қараштырма тез версін. Рухыңыз белент осын, өміріңіз зияды осын, башыңыз дік осын, көрджеңіз қолық осын. Хорматы қадырлы яшлар Құрван хемде Роза. Құрванлы Розаның мәхірван достыр, жорылары, класташтыр, бойдашлары. Көпчілік мейхманы хорматлап тұрмыз үшін көптілері. Ине шейлігінде, шатлықлығынде, жоқшымсыз бақшы айдың жетлері. Құрван, сен шүгін көпчілік мейхманың алында, өзің сайлап сөйелгелінің Розаның үзін ұшымаңы рұқсат ерен. Сізі рұқсат ерен, сізің көрініклі тамадаңыз Майя Махмудовна, бақтылы оның яшылары. Бақты сілі кемрамыз осын, дүниедегі әкілі оңықлары біз сізар көйкес. Бұны дүйелі үшін яшылар сізі құнда дейлесін. Әзір осы өз орныңызды тұрмаңызды рұқсат ерен, сау оның яшылары отырғылары. Қош келдіңі дедің, мейхмалар қош көрдік, ең үшін рош осын, бақтылы оның яшылары. Ел ұндос әзір үлкенші партияны біздің ұқвал эстрады топарымыздың ел қошшысы, біздің ұқвал эстрады топарымыздың айдымшысы біздің сөйгілі бақшымыз. Чары қош бақтып бөгедек беріп, соңырады әкіліңізі орта танты чағырыяс. Мұқамын чалары тадынды жіме келді, чалыған садылары сөйчіден сөйче, тапылмаз оның хиштегі тайы. Бармақларын ойнадып чаланды жіме келді. Чықсан тойлара, ил арасына, дүние юзі қалар саңа хайрана, айдымларын нұраны, сазын нұраны, ұқвал адыңы, танысын бақшы, ашырайдың мерін қалипасы, ұқвал ансамбылының айдымшысы, әзір сізі айдым айт берчек, Қош бақты, чары бақшы, қош келдіңіздер, қош көрді. Бақтылы оның яшылар, сау олым. Yalla dağları
We'll be right back.
Oh,
Thank you.
شاشمون تو شو ديدار
شما دل
زمان شزاد کرد کالگی زمان شزاد کرد دختره کوی غر میره قدقی بلن شزاد کرد عبروی کمان شزاد کرد کالگی زمان شزاد کرد دختره کوی غر میره ابروی کمون شزاد کرد حالا کی سومن شزاد کرد دختره کوی غر میره شهرانه تون ارشونه ساقل ارشونه اترس آی او دزگی از آرده کنگلم دبر یارده کوچه سده کزردم بختلی لگم سزردم آی او دزگی از آرده کنگلم دبر یارده کوچه سده کزردم بختلی لگم سزردم یلاما یارم یلاما یلاما یارم Yeah.
Идеалы мәхрибан ұнсан тапылмады, шол болмаса өмірің тозан көчедірі. Ені анамлы дос сенің доғының, қиын күніңді аямад хич көмегін. Доғының бақасыны өлчечек болма, бақасыны тапмарсың хич керегін. Гел он дос әзір құтлық сөзіне кетеп, үлкен жен оваттағы құтлық сөзіне, ұрваның ең яқын досты Бамрат Бердипа. Розаның яқын жорасы Авадан Каримова құтлық сөзін берілі. Келін Бамрат мен Авадан кем, ұрланлы Розаның бақты ойын өлімізді ғарзуіне айды кешті. Біз сізді құрматтайыз. Достым үшін, бағынан дашын күндіріпсін, достын айырын үшін үшін дүния итіріпсін. Шамын үшін ұнсан сарпа, өз достың қадырын білсін, шағылыңа да қайғысына да үлкінілерін досты берсін. Основание за ищунки, потому что я завахнул сам за умер, легче вам. И всем до истинных, и меча ахбар, алтын да гаттын дьявам. И чё гатчки люридым солмасын. Роза, а то ён бутлён бахтлы был. Маңыз жамиғыдың башы белеттірі, денемет өдіні керна мартылен. Сөз дейдімі маңызна белеттірі, ишламшар өді алым ертілен. Ақмағы діл вермез, хем вермез өміт, ағырамын өлчәр дессісін бұғы. Я аршы чықармаз достыны өмі, яқса янар ойын етмез өтілен. Ил оғыны рақиптір өз иліне. Hemişe bil bağlar dostum verdine, sırın saklar diyemez onu her kime, çektin çıkman, sökvedidir ya dilem. Gel onda olsa yeni de kutluk sözünü kurvanın klastaş dostları, yani 2000 yıl yigitlerine kutluk sözünü verelim. Ben size hormatlayayım, 2000'ler. Bulgur dövrata, kendinin yaşı. Zandiyin, söyledin, söyledin yaşı. Ömür ayının kurulmasa bile aşkakta. El adam kuru oynar, kendinin yaşı. Dostin arkadan kurulmasa. Dostin kızıdan senin adı yaşı. Kibir ben gecekme ayına şiyanı. Dostum kıpır ömür, kadınlar yaşı. Құрған ашына тойын құтылуын, бағытылуын, шытайға қатнашып білмедік, әкіл Расияда қашына мағаманын құтылуын, сөйлерін үшін сағыз. Сағылың құрғаны құлақташ достары үшін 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 Thank you.
Урваның енесе көзелекенің қаласына шықтықтары мұқты бұл тоғыны мүмінде бақта көмекәсілерген айтық өзгесіздері бар болды еса. Анын досы хорматлы мехманлар, эзиз достлар, хазыр осы бизим акмал эстрада топармадан яшы айдымсы. Бизин сөйгүлү бакшыйман, хош вактып сеттар бакшыйнан, валсной айдымсадан билеликте яшларымды орта валса чагырыяз. Бактылуу яшлар, валс топ кетилебез.